Un atardecer tan mágico, tan hermoso, parece extraído de un paraíso. Y en este momento es cuando pienso cuántas cosas nos perdemos cuando no nos damos cuenta y no miramos a nuestro alrededor. Esos sonidos que son inigualables, que no se pueden reemplazar con sonidos de grandes ciudades, porque son los sonidos auténticos, sonidos reales, sonidos de la naturaleza. Entonces, bueno, digo, uno vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida. Y realmente, siempre volver al lugar donde crecimos, donde fuimos felices y donde todavía nos sentimos libres, tranquilos. Es realmente muy bonito el Coronel, como yo le llamo, y este aire de campo que nos envuelve todo el tiempo con sus sonidos. Disfruten de la vida y de los lugares a los cuales pertenecen. Chao.